Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muntu en ekkán zoruriya zinis loi aiccí. Añára onorattún beci mon di diyan diyore fúna foribó, ar monot raká foribó, honóma ki ódde ki no ódde yián. Tóile 3 mailor mazé, 4 mailor mazé ziyán, ziín ziín niki manúic añára Rohingya koum, ude añára Rohingya koum fúrai félaiyé, mariyóre fúrai félaiyé, maijjé, iín hondilla gorí maijjé dé, hone maijjé dé, keéngorí óre mair háiye dé, yiánor fura detail onorar muntu loi ainní. Onora añára fottí zone e ziníccán gom gorí saiyúm, fúniyum, fúniyóre mon di diyan diyóre, fúniyóre rakíyum monot, kessú gorí no failleyó, incállah gorí faribár thaim aibólla. Tóile añí ekkán deri no goríyóre ekkán ziníc añí onorar muntu fúnaibólla, hoóddin daháibólla sair, onora cúndor gorí só, mon diyóre. Añáráre Hawarilor zominottu 770 zon manúic eskulot, ma Hawarilor eskulot loi zaiyóre ek gorí dile, ek gorí. Ki ek gorí dile? Mog bagi. Loi zaiyóre ek gorí dile. Keéngorí dóijje onora 770 zon manúic inore? Farare ek gorí ar mani guan diyar dóri ar mani thalaiyóre, iyan mazé gua giya gat buli hó. Tetiya duri iyan teriyare loi giyé goi. Eskulot loi zaiyóre 35 din raikké, 35 din rakí bade entu añára manúic ancto zon uggúa, tar baade ar uggúa no zon uggúa loi giyé goi, gari loi. Loi zaiyóre 4 mailot loi giyé, 4 mailot loi zaiyóre héçe 18 din accílam. Kiyé loi giyé de? Mog bagi loi giyé de. Mog bagi héçe 18 din táki baade, 18 din de raitta Jettuling aiyóre bum maijjé. Tó bum mari añára ekka ekka dai firi ere, 4 mailottu héna 4 mail ba bil bái aiyóre Hawarilor zominor mazé góli goi. Góli entu kecán tecán kúli, tar baade aiyóre entu Ferambur góli, Feramburottu Bangladec dile. Onora de Hawar bilottú 770 zon manúic dóijje. Ji, ji. Inore onora ziyán Hawar bilor Athaga eskul asé. Ji, ji. Yíanor mazé raikké. Yíanor mazé hodin raikké? 35 din raikké. 35 din raikké. Onora 35 din inor mazé Mog bagi onora ki ki goijjé? Añára beci zulum goijjé. Mani 5 din mura mani meçi mazé themba asé no de ami fiçe fiçe. Ére zeddún manúic dóijje bekkúnore? Bekkúnore héçe, ek sekta fiçe. Mani uzu 5 din foijjonto meçi mazé Fit bazate no de. Fit bazate no de, maijjé de mura. Mana maijjé de, mana. Ki hoi maijjé de itara? Mani tuáñra farar manúic loi sásu goijjé buli maijjé de añára de. Ére mutor zeddún manúic dóijje. Ji. Bekkún óilde, ARSA buli hoiyóre dóri loi giyé. ARSA buli hoiyóre dóri loi giyé de. Dóri loi giyé. Kintu manúic bekkún ki? Bekkún montor pablik in. Pablik manúic. Pablik manúic. Kintu 35 din rakí baade hoçé loi giyé onorare? Eskulot. Giya 4 mailot loi giyé. 4 mailot. Ziyán 4 mailor Lonthingor gáñthi asé yíanor mazé. Ji, ji, ji. Nakaka 2 hoó de yíanot. Ji. Yíanot nizai mazé? Yíanot loi giyé, añára 18 din raikké. 18 din raikké. 18 din hoilla hísabe raikké onorare? Ki ziyónor hodi hísabe? Ki aiyó mamoto, 18 din giya, ahéçe 19 din giya óiye de din, 16 din óiye de din, añára amottu goi niyalai. Niyalai baade ekzonore 35 dóri, 35 bari dóri maijjé añáráre. Ére Nakaka 2 mazé? Hé, loi zaiyóre 35 din, giya mari, 35 dóri, 35 bari dóri ekzonore mari, mari baade ekzon kessú ador nei, hé dóri forire asé, thík asé, bilariye. Tuma añára 19 din baade añáttu hé dóri mar, tuma to gum óiye. Gum óiye ar mani kessú manúic mori giyói. Accá, onora intu keéngori zai faijjon? Añára intu tará mani bum boijjé, tará beggún táki goi. Hon tará táki de? Mog bagi táki goi de, niyoliyare. Bum boribo, tará gaf goribo. Bum ki maijjé de? Jede maijjé de. Jet ki ori? Governmentor. Military. Ji. Toi ére jet maron waja ki? Yar mazé mani bum maron waja ki? Manúic háñt zon tará ontu military háñt zon dóri ainné. Mog bagi. Mog bagi. Dóri ainné híinore marer de, tará de giya gor, tará ére uddor de. Í marer de ki uçánot naki rumor bútor? Rumor bútor, rum, héçe ekkán giya asé, felin telin ekka fore de ekkán muntu math asé. Math yíanor mazé eriyare héçe marer de, baáre, battili ar uddega gori, landa funa gori baijjat de. Héçe untu jeda somot dekke de, hélle ma bum, hélle maijjé de, hélle. Hélle ma bum maijjé. Bum maijjé no to Mog bagi bekkún? Mog bagi bekkún táki goi. Táki, onora mani zun manúic ére dóri raikké, ítara sá site no gorar, saf gori táki. Bekkún táki goi tará. Moron, basor in hono hóbor no sa. Jet zai bade, tui bade goille de tará. Onora yíantu dai faijje dóri. Yíantu dai faijje dóri. Te onorare ére rakkíl de ére, onorare zulum hoilla goittó, mane ére din bani rakkíl de ére. Bani rakkíl de ére dari hári felaito. Te mane kucó mazé mane oin dóra dito. Tar bade matá se bari maitto. Onora ki ére daily fottí din maitto niki? Fottí din ar héçe uggúa funzan hána uggúa tattú za, hítattú zaré gón lage, taré dhaha dhaha mari dibo. Hoilla maitto, cácci hoilla maitto de ítara? Íba théngor mazé, éilla fatar mazé doli mari dise, doli mari aré, éilla gasór mazé doli mari de. Toi théngottú doli mari, átottú mari ekká thana diyaré, tar baade ekzone dháttu dhói baade, tor galle aré mari de, sina aré. Mari baade? Doli mari. Toi éçe bútore zodi manúic biyó ói zagói, mori zagói? Mori zagói, engole ítara loi zagói, durot ziyata faile golai re. Toi mani 2 din baade daba goittó mone óile goré, noóile foijjana daba de héddur. Toi tui bát tani no hái héddur mori zagói zagói. Onorá dine bát hoto diso? Dui ottó dito. Bát hoilla dito? Dui ottór mazé mani ói ek hodda ek hodda mani gura gura hodda ek hodda ek hodda bát dito de sem sem dhail. Uggúa 12 baze uggúa dile uggúa 5 baze dito. Te ére keranci, keranci dile hái no fare, kerancir bacile maincé bát hái no fare hó goré. Diba Mog bagi uggúa duniyaré zana de, diba Arkan Army hoór ítara hoór de duniyaré zedún manúic ére dóijje. Ji. Bekkún óilde, ARSA loiyóre zuha, zuha asé dile manúic, ARSA loiyóre fúbong goijjé dile manúic, ARSA ARSA-r manúic, ar military loi mille dile manúic. Ji. Éilla ekkán ítara duniyaré zana. Yián ki manúic unki zedún dóijje unki sóiyi éilla nái? No, no. Hín mani foñtóttu kessú ar kessú farattú dóri loi giyói. Héndilla mani zaré zeddúr loffa héddur dóri beggún thalai diyé loi giyói. Hín beggún bekusur de manúic hín. Tar mani manúic ínor dóri nizaiyóre? Ar hín to ARSA hodin héçe nái. Nái. Ínor nizaiyóre hánnasun mani ARSA de ARSA buli banai diyé. Mani hítararé mani Moge yó mani wanken gorér ki military. Tará añárar loi kessú no buli tará wanken goijjé. Military nize bade hoódde? Hé, nize bade. Tará loi añárar loi guli de no dóre, tará to bol no lage. Héngorle to toó añárar ar mani bejjoti goré, tará mara dara goré. Ze military gún ére dóri onorá fáñti raikké. Hé. Ítara nize bade hoódde ki ziín Ruáingga dóri loiyé, uún añárar loi honó ki nái, taaluk nái. To añárar ar mare de híya ki hoór, kiyólla, kiyólla mare de húdalla ki hoóde, kola diyan Allah mari de toráre hoóde añárar. Maribár somot mani torá kola de asóle mari de. Hé, kola de asóle mari de. Bangali ar kola iyan dhake. Kola, hín gorí mari. Cúkuriya báiyain, onorá to fúinno. Tóile añárar koumoré keéngorí loi zai, keéngorí maijjé dé. Maijjé dé hone? Ar loi giyé dé hone? Kiyólla maijjé dé, kiyólla faijjé dé. Añára nizoré nize gar uttor dóin no sini dé, etólla añáráre dóri loi zai, gergol gorí, endilla gorí loi zaiyóre mari faijjé dé. Añára zudi aziya zudi zai faittám, nizoré nizor gar uttor dóin thík gorí faittám, añáráttu endilla goríyoré mari ba há no óito. Éçe Mog bagiye Mogor maiyafuainde hondilla gorí ceba zotton goré soóna. Tarár gaa mazé dabai dholi dibo né, eéng goríbo né, loi zaiyóre bát háni no diyóre adá horainna gorí feli baade uottú mari céc gorí diyé dé. Íbare hoóde Mog terrorist, íbare hoóde Mog bagi. Osubida nái. Nizor decólla zan diyé deri, bola zure zan diyé deri, decólla honó ham goríyoré zan diyé dé noó. Górottún, góror mazé bou fuaindór ador muhábbot félai no fari, aijja faijjar ador muhábbot félai no fari ore, zehón nizor fara basaibálla, nizor dec basaibálla kucíc no goré, bola zure hozar mora mair há foijjé deri. Osubida nái, yían ma Allah háir gorouk. Aññí añárar koumoré aññí e hotágan zanaiyum, iín onoráre iín fúna foijjé dé, iín muúntu aní diya foijjé dé. Mori fúçiyoré e háñtzon éntu basi aré aái faijjé dé, ítara onoráre karguzari di faijjé dé. Oinno kiyá karguzari di faijjé dé noó. Ziín niki mori fúçi basiyóre e háñtzon aái faijjé, éçe bútottu zibá niki bodnosíb óla asé, borkuwailla asé, íbaye añára onoráre hóbor yían zanai faijjé dé. Añára onorá honó nozaní. E hotáganor mazé, e hotáginoré onorá yad gorí rakó. Yar baade añára onorá iín zudi monot gorí raái féille, ó azi añár bái uggúare, añár uggúa Ruáingga báiyoré, Ruáingga bóinoré, endilla gorí Mog iíne none zulúm goijjé dé yá. Zedin niki onorá yó gorí faribá, é thaimor mazé Goribor somajé uán ekkán insaniyot no óiye fán. Oh, itaráre engoriyóre maittan niya. Endilla ekkán insaniyot no óiye fán. Onoráre hotágan hoitó mone hoódde. Ó, itará none, añár uggúa Ruáingga báiyoré, añár uggúa Ruáingga bóinoré, endilla gorí ottisar gorí, zulum gorí mari félaiyé dé, itará none, yián dilor mazé zoma gorí rakíbolla bóli, onoráre iín fúna foijjé dé. Báiyain, onorá dilor mazé honókkan ferecani noóiyo, hámaka kessú faito hoilé kessú dito hoó. Hodún maincé bosón hoó dé. Kessú faito hoilé kessú dito hoó. Tóile añárattún ekkán nizor decór meçi hoó de yián, otón hoó de yián, meçi hoó de yián kina no fa. Otón hoó de yián kina no fa. Sompurno ziníc beggún kina fa. E nizor dec hoó de yián honódin kina no fa. Añí murubbi ókkole hoiyé dé fúinni, e dec yiánoré tuñí holomiyó no faibá, síyasotiyó no faibá, thiañ diyó no faibá. Yiánor mazé ude foran diyóre, zan diyóre, endilla gorí tóiyoré luwa foré bóle. Toi yíaiyó añárár báiyain de óito fare, e decólla zan diyé deri, decólla foran diyé deri, endilla zan foran diyóre tóiyoré luwa foré bóle. Tóile endilla dec yián loibolla zanar de foranoré kurbani gorí, kurbani gorí, tóiyoré añárár fisóttu ziín niki anowale zindigi asé, balobaicca ókkol asé, iíne cúk gorí faribó dé, añára honó cúk gorí faijjúm dé noó. Tóile añára zan mal diyóre, añára zodi kurbani gorí dé zodi óile, añára zodi mehénot goríyoré, añárar dada dadiye no goré dé endilla, añára goríyoré, añára zodi decóre zodi gorí diyé óile, añárar fuain de, añárar nati futiye decór azadi loiyóre berai faribó dé. Toi yiánolla bóli añára onora naras no óiyum. Dec ekkán luwa foillé hámaka boóut dhoilla goríyoré, boóut dhoilla, boóut dhoilla torika loiyóre manúicor mittú óibo, boóut dhoilla torika loiyóre zan zaibou goi, boóut dhoilla torika loiyóre manúic hótom ói zaibou goi, endilla endilla ói zaiboi. Ar noóile só, oinno oinno decór mazé ziíne niki decór azadi loiyé, dec faiyé, ítarattún ódode, añárattún aré bec gorí giyé. Añára hottóran fiça háir. Ehón Folostinot sógoi, hondilla gorí, hondilla fiça háiye, hondilla fiça hár. Añáráttu aijjó ek femilittu hozon moijjé? Ek femilittu ek maar fuain sózon, fañszon uddá, sairzon uddá moijjé dé asé. Ítara narasi zahir nogorér, ítara aró immótore aró bañdí félaiyé. Wala tui añáre hoóñtte loi zaibi goi hoó. E dec yíanolla zan kiliyar kurbani gorí félaiyum. Ezzon uddá no tákiyum. Eén hoódde aró. Te añára onora ki hoór? Há, añára onora ziín niki oboido maa bafor, oboido fuain ókkol duniyar diyóre maa baf hoborot táile hoborot táito no der. Nizor bou fuain zodi góror mazé tákile góror mazé ijjot loiyóre táito no der. Ziín niki oboido maar, oboido fuain sáin asé, íine thana thani loiyóre ar oboido hórkot ókkol gorá loiyóre, kiyá manúicottú no matár dhemak nái, dhemak hóraf hísafe alfasottú zindila neile indila hotábattára ódode juab di félaibó. Te yíanolla bóli báiyain, onora naras no óiyum. Incálla hámaka añáráttu zodi añárár dec lagile añáráttu boóut dhoilla bodhoilla torika loiyóre añárár garore, añárár uore mosibot ókkol aibó. Mosibot yíanore añára zodi kontrol gorí faijjí de zodi óile, incálla taala añára kamiyabir dorozar mazé faijjum. Acá gorí de buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noiya noiya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.